Analisá lokual ku a kuminsá na wòrdu bisá awe mainta. Anto ta poko preokupante ora ku mi ta purba konkluí si hende ta splika otro kiko un kaso ta gaat over òf si nan mes ta les'é anto nan no ta komprondé. Tin dos aspekto hopi importante den e kaso aki. I manera mi ta kere ku tur hende sa, awe nos ta tratando un reto kontraktual ku a nase desde aña 2008, ban pone asina, unda ku un minister enkargá e tempu ei ku turismo a firma un kontrakt i un siguiente minister na aña 2010, na 2009 a disidí, un 2010 a disidí ku e ta no kontinuá ku e kontrakt aki. Awor, m'a skucha hende análisis di lokual ku ta e kaso, di lokual ku tabata e desishonnan di korte awe mainta. Mi ta mi no ta sigur si e desishon di hof ta ter inzage, pero lo mi kier konsehá por ta tòg pa nos garantisá ku e desishon aki ta ter inzage awe mainta, pa tur hende por tin un oportunidat un biaha mas pa analisá esaki promé ku nan tuma un desishon ora ku e reunion aki yega na e punto di vota pa e lei òf nò. E echo ta ku nos por bai den hopi detayes, pero ta importante pa pueblo komprondé ku e kaso aki ta trata dos aspekto. I esaki nos por wak tambe desde inisio ku a kuminsá enkaminá e kaso aki, ku Land tabata kanando dos trayekto. Lokual ku awe mainta a ser bisá, nos ta papiando di e aspekto kontraktual. Tabata tin un kontrakt, e kontrakt aki a wòrdu kibrá i e partner den e kontrakt, e partido den e kontrakt a bisa mi no ta aseptá ku no ta kontinuá ku e kontrakt aki i mi ta bai lucha pa mi haya lokual ku a wòrdu prometí na mi den e kontrakt aki. Pero, fuera djesei, tambe tin un otro trayekto ku ta wòrdu enkaminá. Pais Aruba, Land Aruba, den ful e trayekto a hiba tambe pa lokual ku ta e vrijwaringsgedeelte. Na momento ku ora ku bo ta bisa ku mi no ta kumpli ku e kontrakt, Land ta bisa wèl bo sa kiko, m'a kibra e kontrakt pero tin un hende ku tin ku bai para responsabel pa e mal echo aki ku el a hasi pasobra mi no ta djakuerdo ku el a disidí. N'e forma aki ke ta mara Land Aruba pa tanto aña na un specifiek bedrag, a sabiendas ku e no ta bai ta minister mas, pasobra ya tabatin ocho aña kaba ke tabata den e funcion ei i e por a premira ke no ta bai bin bek. Awo, mi tabata kier a duna tur hende tog indicacion, kisas nan por tuma tempo un rato pa lesa locual ku tabata e veredicto di Hof un biaha mas. En kaso ku por ta e no tabata muchu duidelijk pa nan, pasobra akinan no ta Parlamentaria Croes ta trese esaki dilanti, sino hues ta trese esaki dilanti. Hues ta bisa bon kla, laga mi retirá página nuebe di e vònes aki, De vordering van het land in de zaak in vrijwaring is afgewezen omdat de vordering van Leo Tofanelli Associates op het land in de hoofdzaak is niet toegewezen. Aldus is het gerecht in eerste aanleg in het geheel niet toegekomen aan een inhoudelijke beoordeling van de zaak in vrijwaring. In verband hiermee, en nu de zaak in vrijwaring een geheel eigen grondslag kent, namelijk dat Briesen door in strijd met de compatibiliteitsverordening te handelen onrechtmatig jegens het land heeft gehandeld, ziet het Hof aanleiding de zaak naar de gerecht in eerste aanleg te verwijzen ten einde in eerste instantie in de zaak te beslissen. Kiko hues ta bisa bo? Tende, vrijwaring bai bek gerecht in eerste aanleg. Bai bek gerecht in eerste aanleg, anto laga gerecht bai bisa bo komo land si Briesen tin ku bai paga òf e no tin ku bai paga.